possessive pronoun is used to show possession or ownership of something. ሓደ ነገር ከም ዝውንኖ ወይ እውን ከም ዘለዎ ንምግላጽ ዝውዕል pronoun እዩ ወይ እውን ዝውዕል ክንድስን ወይ እውን ኣዋጅ እዩ። Is that your bag? እዚ ቦርሳኻ ድዩ? ቦርሳኻ እትብል ዘላ possessive ወይ እውን ናይ ሓባር ናቱ ከም ዝኮነ ከም ዝውንኖ ትገልጸልና ማለት እዩ። Okay, relative pronoun. Relative pronoun. Relative ክንብል ከለና ተዛማዲ ኣዋጅ ወይ እውን ተዛማዲ ክንድስ። A relative pronoun is used to introduce an adjective clauses. ተዛማዲ ኣዋጃት ንሓደ ሰብ ኣስተዋጽኦ ንምትእትታው የገልግል እዩ። ንኣብነት, is this your book that everyone is raving about? ኩሉ ሰብ ብዛዕባ እዛ መጽሓፍ እዩ ድዩ ዝጭናቕ ዘሎ? እዛ መጽሓፍ ትብል ደላ ወይ እውን ዛት ትብል ደላ ኣብዛ ሙሉእ ሓሳብ relative pronoun እያ ማለት እዩ። Okay, ናይ ሎማዓንቲ ብዛዕባ possessive pronoun ናይ ሓባር ኣዋጅ፣ relative pronoun ተዛማዲ ኣዋጅ